بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. أما بعد. Wangalizi watukufu wahe Comores Actualité. Ngiyo muhimu ya uka usiku wa leo unu nitsauwe ye mada inu ikao pvoko na yona afudhali ya uka rishinde rieshelezane mbapvi, djumwa ye namna ikao ye hazi ikao ngarendao na uifanya haka ngaridjuwa ndro ya uka ye hazi uyo, yo tsi hazi nyangu, yo hazi ndziro, haka yi mngoni mwa ezi hazi zikao pvoko zakana Nabii Mtrume alayhi salam, wakana فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, ndo ushelezeza, ba ushelezeza, yo faidisha wala wanadamu maislamu. Watukufu, e message ngiyo muhimu, ngiyo muhimu ya ukana nitekeleze pvanu, haina mndru ngudjo helewa namna ndo kandza yaelewe. Wala tsina ushinda nimse force yaelewe namna mimi nikusudiao e message, sha ndo ukana haina mndru ngudjo helewa he namna ndo kandza yaelewe. Watukufu, ritsauwa usiku wa leo rindjiye harumwa mada he matangazo. Ni matangazo, ritsauwa rindjiye ili hindri, ili ridje rionese, ikao randzo riwaswili harumwa mada. Eza djiri hindri? Watukufu, eza djiri zo bizarre. Harumwa matangazo, surtout hunu masiwani, haukana mdzima, ngoni mwa watrangazadji, wa le daho la Comores Actualité. Hambilwa ya ukana ngapvo conférence, conférence iyo ngiyo ministère de la Justice, halafu halawa yende ya couvre ye conférence iyo. Halafu mtrangazadji mdzima, ngoni mwa watrangazadji ka Andri Mfuadi, hamba ukana, eka we hudja pvanu ha sibabu ya Comores Actualité, ya ubese ndo udjo henda couvre, sha si watrangazadji karina henda. Halafu le tengo la kabala lishangaya. Ha, pvanu zadjiri hindri? Harudi hairedjeza. Eka ministre ngandzo ya ukana wewe ndo couvre conférence, ndasi na wewe, bahi ngodjo ndjia si karina undjia. Halafu pvaka mdzima pvala hauzisa, eza habari. Katsushinda adjibu le suala. Donc, mdzima harumwa Ibrahima, haroha opvondze, parce que hazi mtukia, haka yo ndziro ya uka ekipu ndzima, wafanya hazi pvwadzima. Wandru wadungana pvwadzima. Pvalo wana fikira watutu watrundwa dingoni. Yapvo tsikandza nonese Andri Mfuadi, ya keradhi, babangu. Pvanu sontsi pia si wastaarabu. E debe debe ngaridjuwao. Karikubali ya ukana we mndru mndru hazi. Harumwa hazi. Sha, Imamu Shafi'i. Harumwa imamu wontsi pia, yida kamna idjana. Imamu wontsi pia wakubali ka we udjuwa raha nasi. Zila kazirendwa bo Andrimu. Zila zo kazirendwa. Tuma zikazirendwa bo Andrimu. Pvanu sontsi pia, haina mtrangazadji ye têtu raha ni mwananya. Haina mwanadamu ye têtu raha ni mwananya. Haina mwanadamu ye mdjinga raha ni mwananya. Haina mwanadamu hazwala côté négatif na côté positif. Halafu yo urisa bo Andrimu ya ukana. Mndru hama ndawe. Udjihisiyo ka mndru mndru hazi, harumwa hazi. Halafu ufanye action hama ndaila. Yeka mndru mndru hazi, wafanya, eba apvo wanu meni ngwadjo udjibu namnadje. Yapvo tsikandza no recadre, mwana ma Andrimu kana zile zika zirendwa. Eka ye mndru hakandza pvahe ye mdjinga hama ndawe, yadoka hadjibu kidjinga pvala. Sha ha replier, hende zahe. Zile kazirendwa. Parce que, owaruka wa corriger. Média hau watrangazadji wende CNPA. E CNPA, wao ndo wako hukumu média, wao ndo wako hukumu watrangazadji. Sha hauka pvwake nkudi, shikentsi pvala sha bekana. Ika média kadha, ndo wandjia, si ngaripvendza tu sontsi pia. Tsi shao. Na pvanu, bo Andrimu, yandzo welewe, watrangazadji wale ngwambiwa ya ukana, yeze matangazo ngariyamenyao. Na izo ndeze kweli, mifano ndiyo bo Andrimu. Bo Andrimu, Andri Mfuadi zila zika zirendwa. Ndukaza pvanu hama nda zila. Parce que, ngarila harumwa hazi zindji, kasi ngwano ndasi nanyi. Yo kiri ya ukana ngapvo événement, événement ila, ye, madhwamana événement, ngamwandzo média ndraru basi, ze média zinde djezi couvre. Mtsu sha média zindru adjina, oui, yo kiri. Sha ndo wenye média, ndo wenye conférence, ndo wenye événement, wako imposer kana, non, mtsutsaha média kaza, Idje zi couvre ye média inu. Iyo kiri. Sheko wenye conférence, wamba ukana, nono, wadjo ndjia. Yewe hindri. Halafu si wasa ziritabisha. Bandzi, mzileka zirendo bandzi Mfuadi. Bandzi, nungu stehi, ni mwandzani wao, si uhadisi, sha zila la prochaine fois mdru kazifanya twabiya hama nda zila. Parce que là tu suis face à mtrangazadji, na mtrangazadji, woyi mdru mustaarabu. Tsi mpaka mdru ende nazo, ende asome, au yende tsi nda huwi, woyi mdru mustaarabu. Zile kazirendwa. Ono. Halafu, anti mbuto ya djipermettre, ndawo ne waziri kweli. Yapvo, kwa problème ya djiri hula, bala djiri hula, yekana Comores Actualité ngwadjo couvre, yapvo mizi média pia waharaya. Aina al-aql. Pvanu kayitsi faradhwi ya ukana média idje couvre événement za sirikali, c'est pas obligatoire. C'est pas obligatoire nende Beit Salam na kweka mwandzo ila katsuna hela. Pvanu média, ze événement zo zindji, udjo ucréer événement yahawo waifanye. Sha hokana, parce que hokana. Wabuhe kudisha wandru ya ukana, yekana média kadha. Ani. Namkeradhi, ngapvo watrangazadji wadjo tabihe message ntsha lazima rizambe, rizikori, shikano, utsidjao. Parce que ngapvo watrangazadji karimwe za akili zahawo, wo udjiona ukana wo matêtu. Na pvanu sontsi pia, si matêtu. Wewe hufanya izo. Mi tsi ya tsibu ami média hangu tsamba. Kunuka ushinda unizie. Kunuka ushinda unizie. Wewe hufanya délinquance ya ukana hunde huzia. Wala yatsende yafanye événement. Tsidja tsibu we chaîne yahangu, tsidja tsamba. Ngapvo watrangazadji, ko ngwadjo tabiha izo nahamba zinu. Parce que ngedja kwa lazima nizifanye. Donc, yapvo, eka ngandzo ufanya ndrongoo za délinquance, haina mwanadamu ye délinquant. Haina mwanadamu. Ba eka ngena doctorat, sha pvala ngena partie ya délinquance pvala. Mwandzo, Fuadi. Halafu, mdru kaduka, ani mdru kaduka na fikira yahe waye she, yayi imposer, wananyahu wahurende nayi, wahuno nayi. Au humane mwananyahu bure. Pvanu reka hwende, reka kudjenda. Qu'est-ce que tu as eu ? Tu n'as rien eu. Kunaka ushinda unitowe harumwa matangazo. Au kunaka ushinda utowe fulani harumwa matangazo. Kunaka ushinda ubaye média fulani. Kutsina hata nvu za ushinda ubloquer. Mwandzo. Yapvo ngodjitro kudureni. Umanene mwananyahu pour rien. Mwandzo Fuadi. Ye média yaho ngayishiliwao, ngayangaliwao. Ye média ya fulani ngayishiliwao, ngayangaliwao. Haina mdru ngena risque yahahe. Donc, yo nde message watukufu, nakandza nirongoze mwana Mahadi Mfuadi ya ukana, uchafu wa madaula mdru kaufanya. Mimi, ani, ola représentant wa Comores Actualité yahenda hashindi hasubiria. Kadja maintenir débat. Sha mdru mdru djina, atodjo sekula mbe, mwandzo. Mdru kafanya mwandzo. Antsa pvanu tsifanya kusudi nihe pvanu nihurongoze. Amdjukana harumwa groupe ya watrangazadji, ka wandru wadjo buwa wa commenter, wa critiquer événement yadjiri. Izo nahamba pvanu. Sha tsifanya kusudi nizambe. Kazila mwandzo mze kazirendwa. Mdru kaduziya. Mdru wenye événement ukana. Ika média kadha idja, sisi katsina droit ridje, ani kadwendza, tikadwo bude, mais tais-toi. Quand même. Parce que yapvo ngoda tite esprit ya, andjudjwa na bedje, ya ukaba ila, je sais pas. Qualification de quoi, qu'est-ce que nous avons mis ? Andjwele esprit nzo kana me akili ya. Ambi ukana ngapvo wadjo ka commenter, bon, yo choix yahawo, ngwani trop commenter. Sha mwandzo imu, towa esprit hama ndizo, mwandzo imu. Mwandzo towa, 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 effacer. Effacer, esprit hama ndizo. Kaparo djisifanya. Eka ngawuna problème, dauna Comores Actualité, ela CNPA. Ba ngwadjo hudja. Eka ngawuna problème na Comores Actualité, ela CNPA. Wewe ngodjuwe numéro téléphone yahe madhwamana wa Comores Actualité na uwe kamlasi. Kaone numéro yahahe, ngodjo mpara, ubayi kuna mshitaki CNPA, CNPA wa juger débat problématique. Mi ngamdjuwa ya ukana mwandzo imu, kutsuya Comores Actualité mapesa. Hata. Kutsumwiya hata. Mwandzo imu. Andzo Mfuadi. Kutsuiya Comores Actualité mapesa. Kutsina hata deni uriyao Comores Actualité. Comores Actualité ngayidja paro hudeya. Comores Actualité ngayidja paro tsuna mdru hanyu. Comores Actualité kwatsina deni Radio Ngazidja, ndo ufanya hazi. أين العلة؟ أين المشكلة؟ Ke mwe mdru hazende pvala, enda mbe kana média kadha ikaidja, sontsi piya karina ufanya. Quand même. Amkira ndo pvanu randise ze hazi zinu randzi hale. Esha tsongeza tsiwa saya to udja harumwa ze événement. Pvandzi mlo utshafu unu, apvo kamhambiyo réalité. Esha tsongeza tsiwa saya to udja harumwa événement, ndo utshafu unu. Ndo kata utshafu unu. Parce que hale rika ufanya, waka solidarité. Les événements, swatrangazadji. Waka solidarité, waka unyanya. Hata mdru pare mwana tabari watu djale ura ura ule, kamwade. Ani, ihamu yo ikaya. Parce que rika pvatsi, rika kole. Apvasa haina mdru nero hayi. Apvasa haina mdru katsuandza one mwananya. Haina mdru ngutabiho ika mwananya ngena mahelu kadha. Eroho ngaivuwao mdru. Hata ngu kashe événement ile mwananya tsidjuwe. Djo mureri. Ngaone ze événement zahangu, mne zahangu. E média yangu, ngione ze événement zahazo, ngazipvitsa. Haina média ngaone feuille de route yahawo wapvitsao. Una udjo uni obligé. Wane ya Ngazidja, na ORTC, na Lwatwani. Wokono udjo pvitsa haina événement tsoka uyontsi. Kono udjo pvitsa. She ze média zahatru privé, non? Sina droit. Hana wanu ngwaone démocratie. Hana wanu ngwaone démocratie ya upvitse ze événement. Yo Comores Actualité wao, ezo, wontsi piya, wandru wahe daula, ngwambao. Ma opposition ngwambao. Ngwao yapvo, kwadja paro waze, parce que yo droit yahawo wambe. Résultat yapvo piya, CNPA ngwadja paro rishitaki ya ukana, événement kadha kadha, non, non. Yo droit yahawo wambe. TF1, eze média za Shifarantsa, haina ndrongoo mbi ikayao wairema Poutine wo uzamba, wamcritique. Parce que c'est intéressant hawo. Ile feuille de route yahawo, haina média, ngwaona feuille de route yahawo, kuna udjuwa bwambi mdjo guider média yahatru. Comores Actualité. Non. Wendo, bwambi. Na ulondo, bwambi. Tsuduka, tsudu critiquer me kuma média ya wandru. Non? Ina shitaki mahakama, au shitaki CNPA. Donc, yo nde message, andi mfwadi kana kandanu, parce que zo nungu wafanya zila ziya, usizifanye zila, bandi ziya. Sipara nde zifanye. Utse shengo nini mwana ni hubure bandi mu. Amdjuo kawe esprit yaho, eka huzingara ndrongoo ya bukonde uredjeli ngoni. Na yo mngoni mweze erreur nkuu yo nizo bandi. Oh, mwambi. Hadisi ila usiredjeze tsena. Bandi Fuadi. Usipara nde redjeze. Mdru kaparo, ani yo conseil nunikao. Mdru kaparo djo kubali, bandi mu. Utrendeziwa harumwa ndrongoo ikao pvoko umanene wananyaho bure. Mdru amba trende wewe. Mdru kaparo. Bandi. Amdru kana ngaona, waona nuha djo hangaria, wapvi hadisi iyo. Wananyaho djo hangaria. Sha mdru kaparo djo kubali. Jana. Bandi wewe katraka hadisi pvale débat, uka hadisi. Mvuriza ka wombe lili tereri. Na la salasa. Mpa nga mene sereki na salasa. Wawa dwa sana. Zamba hapo. Unojo hara bandi. Wawa dwa sana. Motif hindri, ola Kamali, motif hindri, halafu nza kana, ande mipango yahawo. Ewe hindri. Kwene mipango yahatru za barindi. Sika sina feuille de route yahatru. Kuno tsorizia. Wana hena média ngwana feuille de route yahawo. Wanu nyinyi Radio Ngazidja, nyi ngamlipvwao ne daula Komori. ORTC ngwalipvwao ne daula Komori. Olewa. Yapvo ze média privé, wangu watwalie namna ya hundra mapesa wao, wao. Kamna udja urigide, namna ikala ziburi hundre mapesa, no? Ngasina stratégie zahatru. Za hundra mapesa, radi wandru hazi, wafanyao ze hazi. Donc, yo nde message nakandza ndrongoze mwanama Abdou Fouad na zuki wangu Abdou Mbuto, parce que Abdou Mbuto yende yaona waziri, yamwambie hadisi, bon. C'est normal, c'est loyal. Kana Abdou Mbuto akenda yaone waziri amwambie he namna ikao, watsudjo djiribaya, olewa, parce que waziri ndadjo ni hanani. Bon. Yo. Olewa, sha bo Abdou mu, zika zirendwa. Yapvo tsikandza no cadre, parce que ikatsugo nambia dja kudjadjo elewa hata. Abdou. Wala kutsure kuno seka bala hurungwa nayi. Wana haina ndrongo ikao bo Abdou mwazifanyile mwana hata biha. Yapvo hurende nayi. Ngao mwarabu kaurunga amba kana: لن يكن صديقا صديقا إلا عرف لك الحق وعرف لك الحب. Kana uka mwandzani wa mdru, mwandzani wa mdru, ika katsudjuwa limite ya haki yahe, nde limite ya haki yahe mahaba yahahe. Utsi mwandzani wa mdru. Donc, yo nde message nikao nakandza ni adresse mwanama Abdou, ndo atangaza yontsi pia, ya ukana ye hadisi, na mwiziye, watangazaji. Mimi tsina udjuwa nende ya Al-Watwan, ya Al-Fadjri, nambe, niwaguide ye feuille de route yahao. Non, tsina udjuwa. Au nende Le Matin, au narongoze nono. Kwelewa? Je peux pas. Kama katikao, amdjo djuwa urongowa. Ya ukana bono, zo ndrongo hamba kwamba ndrongo kadha na. Sha tsina udja umzia ya ukana bono, d'après zo ndrongo hamba, wakati lazimu udo fanya hazi, kulazimu udo djarma, eka ngari hazi utsidje. Amdjo kauzia shabaka internet ya ukana, watsidje harumwa activité. Zabariri, emihiri. Au ni imposer ya ukana ze média katsina udja ka shabaka internet nge yapvo. Ansi ba ngasa maduhazi. Wane dunia ngaendao haraka. Iyo. Bo Abdou Fouad, ziya. Fikira malizo. Amdjo kane fikira yo, kaidjala na wawe she. Non. Wadjala wana wawe she. Sha wewe ndi wandjia, ani wailwali ya djao. Ya ulazimu wa assumer ze conséquences. Na bondo, ifikira yo kaidjala na wawe she. Sha wewe, udo wailwao, wa expose, ya ulazimu wa assumer ze conséquences. Bon. Donc, yo nde message nakandza nipvurize, se mwatangazaji kao hadisi yadjiri au ministère de la Justice usiku wa leo, ulio nde conférence ikayao yakaya, ana bondo, ya ukana pvanu normalement, ika ngapvo événement, mtangazaji wa kweli, ika ngapvo événement, tsi mpaka yalalikiwa, yo nda ha couvre événement. Yo ukiri ya ukana, wandru wazie bwana woyi yatsi couvre, eka par exemple ya ukana bwana woyi, événement inu, udjo na bezi ndrwadjina, yo droit. Wandru udja mzia, kana non. Yo droit. Au wandru udja uzia, e média ya ukana événement inu, e média inu, ngaidjo créer problème, yo droit. Sha iyo, ndo wenye événement. Iyo ndo wenye événement. Ba kwamba kana no tsutsaha wewe udje. Tsutsaha wewe udje, tsutsaha wewe udje. Parce que pvanu wadjo kila ukana pvaka événement mbe. Ndalikera tungazisha. Wewe udje. Na bekana no. Eka nde média inu kartsutsaha, swambe. Kuna utabiha, bandimu. Wewe, kuna utabiha, bandimu wewe. Ngapvo événement mbe ngiyo très intéressant. Événement iyo, ba ike kudjalalikiwa sha hudja, udje couvre parce que événement ngiyo muhimu. Ipvira harumwa média yaho. Halafu ridja, wabwa hamru pvala no, radunga zia kamna udjo couvre événement iyo. Udjo kadje we bandimu. Ya nkili yaho bandimu neleze udjo kadje we bandimu wewe. Bandimu Fuadi, udjo kadje. Wewe akili yaho, ustaarabu waho, akili yaho. Udjo kadje. Donc, halafu, mdru ufanya ndrongo ya kiustaarabu. Yo kiri upare mdru bavuni, bo mwana pvala. Ika udo handza ufanya ndrongo kadha kadha, akisha ke problème. Sha tadjo hudja ta salamu, kapvatsi salamu. Ye wewe média kadha? Non, ye kana udo handza unjie ivo, si karina ufanya événement. Uchafu. Mwana mwangu. Sababu mfano kusudi pvanu nizambe. Pvanu ze actes zangu. Kwa ushamfu zikasaba, zikasifanyishiha. Parce que mana nizamba pvanu direct, ili zisifanyiwa mara sa tsena, harumwa média ni ndrwadji. Ritsizwe ya mwa msadja dja Hamada unu. Watrangazadji. Na ritsizwe, na riziye. Parce que ngadjo fanya, weye hafanya média yinu, wake mdrwadji na pvaha, yafanya média ni ndrwadji. Wandru wamenye, ula unyanya na ula upvadzima ikao rulo nuwo. Iza fanyishiha, razifanyishihe, sha tsiredjeze tsena. Ndemana nakofanya kusudi zambe pvanu. Kanano, tsidjao. Zikazirelu. Haina média, ngwaona e feuille de route yahawo. Ngwaone ye aspect yahawo yafanya hazi. Ngwaone yo wafanya hazi zahawo. Normal. Eke média, iruha hors sujet, ye CNPA, ndo wako hudja, wa juger zanu ngwayi. Lina. Hawo mahakama, wadja wa juger. Média. Sha Comores Actualité kapvatsi événement itso henu. Raya sirikali, raya itso ya sirikali, wafanya événement. Ikao ngoza henda Ndzuwani sirikali wabaliyawo ya Comores Actualité nde fanya événement iyo. Tishanga. Shanga, shanga. Ikao Beit Salam, Mbeni Ndetereri, yo présenter événement, yo nde kwenda fanya événement iyo. Halafu, djo nde message nakandza na avancer watukufu, ya ukana zitwabia zinu nazizilwa, watrangazadji. Na riziye twabia ni shafu Hamada zinu. Izo nizamba tsikafanya kusudi, ili niredresser problématique iyo. Zitsi, pvatsike mdru djo fanyila média ni ndrwadji, ana bondro yokiri. Yokiri. Sha, nambire harumwa ndzia ya adabu. Sha ngwa tsifaniki udjewiri, Hamada unu. Parce que ula udjewiri, ula utabasamu. Fanyishe. Na pvanu, pvandru mwanadamu pia utsi sawa. Wandzo hwelewe. Warabu pvakana, إن أفضل الأشياء أعليها. Djuma mdjizi, ngapvo mdjizi. Eka udjina eka umdjizi, sha ngapvo mdjizi raha nawe. Eka we têtu, ngapvo têtu raha nawe. Eka ngono ka umdjinga, umdjinga raha nawe. Iyo nde mbano ngona kandza na avancer, ili nieleze wananya watrangazadji ya ukana Allah, Allah. Wo unyanya wo muhimu, wo upvwadzima wo muhimu. Olewa, harumwa mkontsi mdzima. Wandru watsawezerezwa. Shekana ngandzo rensha mtsadjadja, mais c'est facile. Shekana si watrangazadji leo, kari mwo pvanu. Ridje ritse trouble, ridjimanise, babu wandru kwa urekebeshe ntsi dawa. Eka wasi si ma journaliste ngariko pvanu. Ridje ricréer namna ya utramdafana, harumwa ezi hazi zahatru. Ritsishiliane. Ibabu yentsi katsuka wasunila. Parce que rikantsi pvanu ili rirekebeshe ntsi, rambe yeze vérité. Reka zo mbi, reka zo ndjema, rambe redresser. Na pvanu, wa Komori kaina udjuwa. Ridje pvanu. Ridje ride Azali hata, eze mbi yafanyao. Halafu pvwake baadhwi ya Wakomori, waninyao mali za wanadamu. Halafu ridaze, il faut rizambe. Il faut zambwa. Hata ye mwanadamu ola yaziye. Karina udjuwa. Il faut rizambe, il faut découvrir les problématiques. Na pvanu hadisi ya fundi Djibrilu. Inu hadisi ikao watukufu wa Komori, zinu rezo za nvuu zo kosi djo pvanu. Pvanu ze mali zinu fundi Djibrilu katsula eshe. Sha ndo ukana, la uka fundi Djibrilu yeye, ye ndo ulo président. Sha ngapvo wandru walo udungoni wakao watsoko mhaba ezi mali izo. Ya u arnaquer wana wa Komoro. Il faut riziye, il faut zambwa. Ndjaba kana bwandu imka uharumwa ye shikao sha fundi Djibrilu. Ndja zamba. Ndja zamba. Sha yo namna uka welewe. Kanga lazimu rabe. Hata ye mwanadamu yaziye, wa arnaque wa Komori. Ifora mkana ulo uziye, débat fundi Djibril. Eka we ngamwandzo mziye, Comores Actualité tsifanya hazi, sababu ya kuma, débat fundi Djibril. Bantu ngao mtiti swafi. Izo lese kweli, ngao mshashi. Bantu ngao mshashi swafi. Ciao. Ngao mshashi. Eka bantu imu, fwali. Ukaenda wa créer watrangazadji. Mkubaliane ya ukana. Eka ye Comores Actualité kaitsuziya ye débat ya fundi Djibril. Pvanu. Katsutsaha riwaone harumwa activité yahatru. Bantu. Yapvo rwa hors sujet. Yapvo rwa hors sujet. Hata mpaka napvasa, mi ntsudjuwa ye pourquoi. Na wandru fwali wamba kana hupare madhwamana. Yesha tsongeza. Uzene sabu. Wale wa hupare madhwamana, mweleza hata mrongoza, urongoza mbeni litereri hata katsushiya. Upare madhwamana hata kwatsushiya, rirenge hatuwa. Ezo hindri. Donc, ciao. Namtsele hors sujet, namtsi créer système ya umenye matrangazo. Parce que kama mcréer système ya umenye matrangazo, yawe matrangazo ngari yamenya wasi ya wasi randzi. Rende ra créer réseau. Na wenu wakati weka wa créer ndo réseau mbili zirimanao, ya wensi saendeza. Amredjezo bantu. Ika bantu mnguda créer réseau. Sino tso créer réseau. Yapvo izo réseau mbili zendo zaremane. Dani wakati ke ze réseau mbili kaziremanao, yapvo ze, yapvo kapvatsi hata ndrongoo, kapvatsi hata développement, yapvo yentsi ngayendo zayo. Na sisi wanu rahima pvanu, ili rambe eze mbi, ridécouvre ze problématique ziliyo, rizihezo pvo dju, wakomori wazidjuwe. Ritsahe solution. Hata solution parani. Na iyo karina udjuwa ridole madhwamana ya daula banye, pourtant, hata wasi wasi, ngaridhulumuo, il faut rambe. Il faut rambe. Donc, izo ndeze habari watukufu nakandza na avancer, harumwa ye makalima yahangu, kausikandza na redresser mwana mwandzo Mfuadi ya ukana, amdjo kakuna uregretter zula wafanya, nunga mhudjo ntso hudjwa tsena, bantu. Ni mana kafanya kusudi ridje pvanu dje nirongowe. Keze ndrongoo wafanya zila, utsizifanye tsena. Wanadamu piya utsi sawa bantu. Ye mana kwa ufanya zila parce que hudjuwa ukana, ye mdru kwa mwambiya ola, utsi mdru kwa kandza mabaya. Ye mdru kwa mwambiya ola, ula hata kati, ani. Ikalu hafi, ani. Pour lui, ula mdru ula na culture générale. Wala hurongoza mdru mustaarabu. Na pvanu mdru mustaarabu bwandu imu, wa kweli. Ndola ikao yadjuwa ya ukana, alufanya udébat na mdru, yadjuwa ke ye mdru waye yadjihantsi kaye guguru asuliyan, kana helewa, halafu yaranse débat yenda zahe. Wuli mdru mustaarabu. Ye mustaarabu wa kweli, ndola ikao buko, wakati ikao yafanya udébat na mwananya. Yaelewa ke mwananya baishe ngu mwelezo kana helewa. Halafu yaranse ya multiplier par zéro, yenda zahe. Wala nde mana yeye, wakati waheze le djosi lila hata wahe yadjifiri. Andi Mfuadi adjipermet, andi Mbuta adjipermet, nda yaona waziri, ili watsudjoka obstacle, harumwa problématique. Yatsaha waziri ya ukana keri, ye média inu tsifanye hazi, ba wadjiri problème hula. Sho lisha tsungeza andi Mbuta yaenda yaona ministre de la justice. Ye namna ikao wewe wadji agiter wewe, andi Fuadi, bo Fuadi. Andi Mbuto, ka obligatoire, yende yaone waziri, yamtafadhwali, ye média tsifanye hazi, yitsidje couvre, hasibabu ye namna wa agiter débat. Watsudjoka obstacle. Ye hadja haeleze la journaliste wala, hatrawa. Amba, non, non, katsi problème, katsi mani, personne zangu. Sha mdru mdru djina kadjadjuelewa. Bo Fuadi. Mndru djangala djwelewa. Katsonese ka journaliste wala la daba, non, non, itsi daba. Itsi daba. Sha ula mdru ikao ko halelwa, ina malezi, ina culture générale. Harantsi événement. Parce que ze événement ngizo zindji. Udjo enda créer événement zahayo. Sha yapvo information ya rwaswili obligatoire uredresse kano, zika zirenga bwandzo. Utsizweye bwandzo, utsizweye. Batanya madaila, zika zirenga bofuwani. Wassalamu alaikum.